Sishaka nzokwambara nico kw'ishuri. Ewe mama wanje, nije navyaye abandi barihera. Utanguye za nduru zawe. Utaha ijoro, weekend wirirwa mu nzoga. Sinzi ko amashuri gatari yabandi biga, hama ngo nta mwanya warose kumesura impuzu. Be wewe, kubera kutava mu wundi muntu gushika? None ushaka ko mva mu wundi muntu ndetse? Yesu. Dukore, dukore. We nibiki? Mbega wowe jo kwashitse ushankara mu gitanda, ntiwigere uvuga ivyavuye muri proclamation, ni kubera iki? None wari bwahebure? Ubu ni sangahe? Ah, uza kwirigura nkoma. God have mercy upon us. Hodi mama duka. Karibu. Ni sawa. Natwe mwaraje ngaho. Bati ko turarondera. Mama yarantumye akunyu. Mama akunyu ngo yabuze uduhera two kuja kukagura. Reka ndabe, mengo ndagafise. Akira. Murakoze cyane. Mbega nyene ndakubaza, wowe kw'ishure vyagenze gute? Waramenye? Jewe cyane rwose, Imana yarabikoze, mfise purusaje 78. 78. Nta nesheke ngira. Janise wa kweli, none ca gifu canje naco mbonera vyagenze gute? Erega nicigeze kivuga ingene vyagenze. Inde dukore. Kumenya ngo abasha ntawe numvise. Ubwo baramwiherereza. Yego, inararishe yamuhaye. Sinzi kweri, muramubaza. Ntabyo. Sawa nakagaruka. Ego, ego, baramutse. Sawa. God have mercy upon us. Mbwira rero. Ndakubwira ibiki? None twe nakubwiye kw'ishuri nta manota badusoma, kubera ko hari umwigisha amaze iminsi adatonda, nta manota baduhaye. God have mercy upon us. Ubundi akwica bakumpambako wagipfa mutima we, amahera ndayaronka nkovye. Wowe vyiza amahera n'umuzanye gute ko ndakubwiye ko hari God umwigisha? have mercy upon us. Numa kazibe iradakunda, avuye ngaha amahota we yamenye gute? Eh? Uko wangize mu gice ca mbere niko ushaka ngire nk'ubu nkari inshuro zibiri, ariko bana abantu barakubona, abantu baragenda bakabona cyagagoye kuri iyi si. Yewe gaye, uwo muhungu arahaga mukama wanjye niba azokurwayo niki? Mwaramutse hene. Amahoro cyane, diregita. Ko mwidoga cane n'amani? Oya, nivyo wanje nyene vyubu biragoye wa muntu. Bigoye gute? Mu buzima nyene vyama bigoranye. Hari ingorane nyinshi kweri. Hama ndiko ndihuta, ariko reka ndababwira icari kingenza bivuye nuko mba hafi yanyu. Économe yari yambwiye ngo nce kubabaza umwana wanyu kw'ishuri ntariko arariha amahera y'ishuri. Nimwe vyaba bigora kuriha canke muba muyamuha akayamukoza ibindi bintu? Reka reka wa God muntu, have hagenda mercy upon hanze us. Burya abantu baravyara bakabona. Nyene. Gusa uragize neza kuza kubimbwira, ibisigaye jewe nzovyimenyera. Ni ukumenya abana bo baragoye. Reka ndagusezere mbanda yuko ndiko ndihuta. Yego. Musigare amahoro. Yego, nawe mujana yanje. Dukore, dukore, akira ngaya yaguhaye, umenye kara ya nyuma kuko sinzi ibyo yatwaramo. Mama, n'amahirwe mabi, mama, n'amahirwe mabi gusa. No, no, no. Kazibe nta maja mwe umenye gusa kara ya nyuma. God have mercy upon us. God have mercy upon us. Yes, my bro. Bro, mama bro. Meze neza rero. Safi man. Heyo jahe. Man, ngiye ku ishuri man kuri Aminos siga ahantu hatari je n'amanota bamvugiye. Ntiyakuvugiye. Ati ndaki. Nawe wowe uri mu biki none? Jewe. Jewe ka diploma nyuma nkeneye wani beti ndabe ko noja umuzungu. Uzamaze iminsi bankorera bro. Aya mazi. Brother, ngorane. Wewe mukina nawe. Bangwereka. Hana document afise maje. Shira amafaranga. Jezi. Mushe kutana. Hano sitari. Reka ndakwereke. Wandoze umugambi wawe. God have mercy Rero upon ndakwereka us. akira ibihe bitanu byo kundepore. Uzosubire sha. Eh. Mwakoze kuraba ino video kandi nizera ko yabaryoheye sana, ariko kandi nimba atanzigo irimwe ewana kora subscribe mugumane natwe ku mavideo yose ntazogire nimwe ibacika, kandi ziruzuye n'izindi hano nimurabe ibisigaye, mugumane natwe mudusigikire, mugire ama like, munaparataje ibikorwa byacu mubisangize bagenzi banyu. Ibisigaye nahakurikira muri video izokurikira. Ciao ciao.